Nie nasiedział się człowiek w tej ojcowiźnie. Ledwo wróciłem z islandzkiej ziemi. Opuszczam rodzimy Górny Śląsk do kolebki polskiej państwowości Poznań. Mało tego, że Poznań, to jeszcze Game Arena. Po raz już chyba 10. No zobaczymy, co tam pokażą, jakie gry, jakie sprzęty. Może się uda kupić na Playa 2 jakieś fajne klasyki. Zobaczymy przy okazji, jak tam Poznań, czy już wyremontowany. No to tak trochę pół żartem, pół serio, bo wiem, że nie. Widzicie, jakby tak szło jak tu, to już by mieli zrobione. Dzisiaj się trochę pośpieszyłem i do pociągu jeszcze godzina, ale nic straconego. Pooglądam sobie niewiarygodne cuda i dziwy miasta Katowice. Miasta jak każde, kontrastów, gdzie po jednej stronie mamy takie cuda, a po drugiej no, takie. To ciekawe, sprzedaż Konfederacji na wschód powinna nastąpić jak najszybciej. Katowice już lekko wyprzedzają epokę. Tu już taki lekki vibe świąteczny. Przejście przez tory zabronione pod karą śmierci lub długoletniego więzienia. Ma jeszcze pół godziny i jedziemy. Fajna trasa, bo przejeżdża się cały Śląsk ze wschodu na zachód i potem na północ. Dobrze, przyjechałem do tej polskiej stolicy gamingu i technologii. Wieje jak na Islandii. Iglica stoi po staremu. Zobaczmy. A dzisiaj tak pusto, bo już godzina do zamknięcia i VIP Day. Jutro ponagrywam, jak będą tłumy. O! Dobra, proszę Państwa, kuchnia regionalna dzisiaj, no to panowie tego. Iś! Kuchnia regionalna wielkopolska. Prawda czasu, prawda ekranu. Panowie, pęg! Lud miasta Poznania ciemiężony prawie jak za zaborów. Ciemiężony, bo musi wąskimi uliczkami, odgrodzonymi płotami przesmykiwać się tutaj, gdyż jak widać rynek, no jest prawie zrobiony, ale jeszcze pewne niedociągnięcia są. Kuchnia regionalna. Iś. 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 Kuchnia regionalna. Benz. Jak tak tu goszczą regionalnymi wyrobami, no to dobra. To na koniec. Tradycyjna kuchnia poznańska. Pyry. Bardzo dobre. Pogoda po poznańsku oszczędna. Wiktor, coś to nie załatwiłeś pogody dobrej. Wielkie muszą rosnąć. Tak się nie da, to się nie da łazić, tak, tak nie może być. O, a tu proszę, na rowerze można. Trochę ludzi jest. Powiedz mi, Piotr, po co te ludzie tu przyszli wszyscy? O, proszę Państwa, tak nie może być. Tu się leje. O, jakie fajne hopsy. Jak on się nazywał, ta postać? Jak on się, proszę Państwa, nazywał? Big Ośmiornica była na Prychonie. Ciekawe, czy można go kupić i ile kosztuje. Alienowy PC Xenomorph. Tu jest metalowy. Leszy. I tu coś dla motorowców. Do wodopoju 7 zł. Woda mineralna. Symulator dachowania. Za 50 zł można się z kolegą pokulać w aucie. Fajna zabawa, zwłaszcza na kacu.
Proszę Państwa, szok. Jakby ktoś chciał, czuł się samotny, no niedużo, 150 zł za fajną babę, prawie naturalnych rozmiarów. Retro gaming, ale tego, co ja chcę, akurat nie ma. Ale można na przykład sobie tutaj, proszę, o baseball, o, tam jest jakiś hop z mieczem, ale nie wiem z czego to. Tu jakieś nielegalne zgromadzenie. Tu se chillują bombę na leżakach. O, tu hop leży. Tam Michael Myers w telewizji nagrania. Gdybyście się zastanawiali, czy rynek od wczoraj się zmienił, otóż nie. Chyba na gorsze. Czym byłoby zwiedzanie Poznania bez tradycyjnej kuchni wielkopolskiej? O! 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 Moderne problemy poznańskiego życia wymagają, proszę Państwa, modernych rozwiązań. Nocne życie w Poznaniu. Miasto, jak wiadomo, doznań. Miasto, które nie śpi nigdy. I tego, i tak dalej, nie? No. O! Jadą świry. A tu to jest zamek, a po prawej to co to są te budynki fajne? To jest ziemstwo kredytowe, a obecnie Filharmonia Poznańska. A Filharmonia. A tam dalej jest budynek poczty. A poczta. Aha. Piotrze. I tu proszę Państwa taki zestaw. O. Tak jak mówiłem, miasto nie śpi. Uwaga. Iś. O. Przy niedzieli, moi drodzy, niewiarygodnie piękna pogoda, oczywiście wspaniały Poznań, kiedy już trzeba wracać do domu. Skusiliśmy się. Kolejka jak za komuny po papier toaletowy, oby było warto. 1,5 godziny stania, żeby pograć 15 minut, fajne. Tu jest gościu, który czekał, żeby zagrać w Stalkera od rana. Nie doczekał się. A tutaj pyszności. Mniam. Wielkopolskie. Tak kończy się, proszę Państwa, ta niesamowita epopeja. Po raz kolejny, po raz chyba już 10, a za każdym razem coraz trudniej nagrywać te filmy. Co prowadzi nas do puenty. Więcej alkoholu, mniej gadania. No i udało się zdrowo wrócić i to nie z pustymi rękoma. Bo tu proszę, giereczki, Most Wanted, Medal of Honor, Frontlining, Tony Hawk i inne od pana Piotra. Tu zupy, takie, tu tego, tu piwo od widza, tu koszulka od Endorfi, tutaj komin z prezentacji Sztaklera, tu od pana Marcina pożyczony Play Fat 2. Jaka to była krowa. Tylko po to, żeby zagrać w Medal of Honora pierwszego, który na slimach źle się... ma złą wsteczną kompatybilność, źle działa, a na facie powinien działać ok. Także dziękuję Wam pięknie za uwagę. Taki luźny, nieco chaotyczny materiał z kolejnego PGA w Poznaniu. Jeśli się Wam film podobał, zostawcie łapkę i do zobaczenia. I łatka retrokod. Łatka.